Trying to find the right words to say, brighten up my dark skies like day. I wanna lose myself in you, tell you all my secrets, it's true. Wasn't easy, oh yeah, me. Badala, bathuka miyegi, ungamphoqi ungamchitheli, inkanyezi. Abadala, bathuka miyegi, waphatha kahle umntwana edlozi. Umakoti nowethu, umakoti nowethu lona. Iphinga umalume esibayeni. Umakoti nowethu, umakoti nowethu. I've never felt anything like this. Not lying when I tell you you're my peace. Before ngilala ngukangithandaze. Oh, ngithi mdali wosiqine emseni wakho. Uze kube unomphakade, mina ngohlala nithanda njalo. Oh, njalo, njalo. Ngangena Spanish. Uze kube unomphakade, mina ngohlala ngokho njalo. Lango namathala phakathi emadla. Espanyol tasihlupa. Ngikuhlupha vele. Ngangena Spanish. Ngangena la. Sesiphelele Espanyol. Ngamane nje. Siyakhuleka Espanyol. Cela ngena. Siyaphindze siyakhuleka Espanyol. Orang mana itu? Ngikhokhela lesilento leyo ayibona nawo ukuthi niyasha nina sizokwenda buhlungu asikithi kudlala la Trying to find the right I wanna lose myself in you, tell you all my secrets. Sesiphelele Espanyol ogcina le Espanyol sesiphelele. No. Sesiphelele Espanyol. Sesiphelele Espanyol. Imali machwala vele ngihlala nginawo. Ngoba sibonga baba. Cela ungena Spa. Iphinga umalume
not lying when I tell you you're my peace. Before ngilala ngukanthandaze, oh ngithi mdali wosigcine emseni wakho. Angibingelela abangcwele egameni kaJesu, amen. Ngiyanibingelela noma ngathi emshadweni egameni kaJesu. Nyalo ngiyacela sonke sivale amehlo ukuthi sithandaze. Ngicela msindo Shem. Ngicela i-order please. Nyalo siyathandaza. Singavala amehlo sonke egameni kaJesu. Siyabonga kakhulu baba othongcwele. Siyabonga iswe Nkosi yethu Jesu. Siyabonga mnakekeli sithi akuwe uNkulunkulu othongcwele. Nalomsebenzi somandla losiphe wona. Ngoba Nkosi akubanga kuhlanipha kwethu kodwa kube ngumsa wakho. Sibonga lomusa ke babe losinikete wona nemhle ekseni singumndeni wasibanyoni ekseni. Egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Sibonga lokunakekelwa nguwe Nkosi. Sibonga lokugcinwa babe esandleni semusa. Babe nangilomndeni lombili. Sitanawo kuwe. Sithi namuhla uba mndeni munye ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Sithi babe lokuhlanganiswe nguwe mangahlwaniswa ngumuntu. Wethembekile namhla emini. Akekho lo njengawe, akekho lo ngaliswa nawe. Sithi bayethe babe, bayethe somandla, bayethe dwala lethu. Namhla emini umuhle uthembekile. Hamba nathi uNkulunkulu othongcwele. Yonke inkonzo isinikela etandleni takho. Tonke sikhuluma isinikela etandleni takho. Ngisho na emsimbala sinikela etandleni takho. Sithi umuhle wethembekile namhla emini. Egameni kaJesu Kristu waseNazaretha, inkosi yethu ebiyamasinyane, amen. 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 Mshado lendo. Mshado lendo. Angniva yini le? Mshado lendo. Yeah. Yabona mawufika emndenini. Awukwathi ukuthi utawushona kuphi, ufuna ke toilet awathi ukuthi utawushona kuphi. Awathi noma umukelekile noma ukwamukeleki. Kwenteke batasicosha ligede. Basiphuma nonke ngeligede. Akeke sitendele tonke konke singakeva tikwemndeni ukuthi samabukelekile yini.
Mangifuna ukutithuma ngidawushona ngakuphi sicela kuva. Sitawucela longa ngabhuti wethu boti eTektos welcome la ekhaya. Ingoma baba. Yeah. Sanibonani. Ninjani? Lokhuluma konje nge-MMC bekasakhulumile ngibodi lona. Niyamukelekile lapha ekhaya kaSibanyoni. Nanifuna indlu yangasese yokushaya intombazana. Nibamba lo mgwaco lona nishona ngale kamakhelwane. Nangabe nifuna umlilo sitawuzama ukuthi siubase laba lebatova kubanza. Ngiloko nje bangithumele ukuthi ngitshele lokho. Intombazane niyakushaya ngale kamakhelwane. Ma-toilet lapha. Asiyabonga malabula cause akhulu. Bathi inyoni yakhakaphi. Ebhekise ezibe ezibeni. Bathi ayikwazi ukulobola egadlabeza. Ishayile enduni ishayile ensikathi. Wadla sibaba wadla. Wadla sibaba wadla. Hey, baphethe labantu. Akathi ubesathe ubuya ntaphize nibuye futhi. Buya ntobuka lomunye. Nethi ngebhathi sesithethwe thina. Niyayiva lento? Can you feel it? Can you feel it? Cela DJ. Asushaye nje yinye. Lebatoshukuma ngayo, labatojayiva ngayo. Sithandazile sacela kuNkulunkulu. Sithe kutojabula la. Njalo sithe kusimshado lento. Ngicela Mama Thandi yamowa etengaphambili. Mbideni lapha endlini. Nicela na auntie Tendile Nkosi babuyela ngaphambili batosipha speech. Daindirishiri daipururuka kuna mai vangu daindanga ndine makumbo mana daimanya ndoenda kuna baba vangu Daindirishiri daipururuka kuna mai vangu daindine makumbo mana daindanga ndine makumbo mana
isa mankaleng matlhaleng go go buiwang ka puo boko le maele teng Setswana sa teng se le boteng bo metla taola banna teng magageng a go madipela go re batang sa mokotla sa mpa re mpampetsa re tshaba re bua re besa seno se re se bitsa re re boitumelo maropeng go tlhokega poelo re bue ka tsa botshelo jwa seng le botshelo ba motho ga pele a re boele semele ke ka moo tshitshilwana e sule le lwala Angibingelele ku-program director, ngibingelele ama-colleagues asisilomu futhi, ngibingelele bangani, ngibingelele bomakhelwane wakhe, ngibingelele bomakhelwane bala ekhaya, ngibingelele tihlobo tonke taka Sibanyoni, taka Mathethe, taka Malambule, taKhozakhulu. Ngalokukhethekile ngicela kubingelela Tithandwa Delizulu bantu labasithethe singelutho basenda saba lutho umndeni wakaShibamba bathi bantu bemaswati bathi Sibambo ayisiso lesibongo Shibambo ngibingelele tikwe mkhwenyane wami ngibingelele tikwe mntwanami ngibingelele wonke umuntu lo wende lo msebenzi wafuthi bana babesibambo ukuthi ube impumelelo egameni lelihle lemfelethu Jesu Kristu waseNazaretha amen. Ngibonga lethuba lokuthi angide ngitobongela naba abantwana bethu ngicela ningilalele bantu abami sitobongela naba abantwana bethu singilomndeni wakaSibanyoni ukuthi siyabonga Shibamba usenda abantu siyabonga Sibambo sithi nasihlangana njalo singumndeni suke sihlangana sikhala not long angathi uthi kukangaka emaviki litinyanga sihlangene singilomndeni njengoba sinje besikhala kodwa Sibambo wathi hayi senikhale kakhulu lalelani lami ngifuna kunenda kahle namhla mhla ka4 November ngifuna kutonisula tinyembeti namhla sila sitojabula kakokosaliwe sitotibongela thina imvela kancane lo usendele kona mkhwenyana wami bebabaningi bantu lo ungabathatha ubende ngosikazi urumende ngosikazi kodwa wabona kufanelekile kusuka le emathulu utofika eTatlawo utofika la utothatha ngosikazi sifuna ukuthi siyabonga into lengifuna ukudlula kuyo ukuthi uNkulunkulu akanende kahle ngiyanithanza ngoba nibantu abathandazayo niyathi uthi uma sekunzima ngikuphi la kufanele niye khona anginawu quote verse
mavesi sihlala siwakhuluma labanye bazi bathi laba baba banikati nakunjani platform bahlupha kabi bafike lapha boshumayela asishumayeli namhla sifothi sinifisela lokuhle kodwa nakungasahambi kahle khumbulani ngaleli langa ngaleli belicala kubonana ngalo ukhumbule ukuthi konje wathini litawasha yonke lenyakanyaka ningavumi kufika la ukuthi nitofuna ulwadi or nitofuna ini hambani niyokhuluma njengoba nakhuluma le ndlela iyahambeka uma nine nitovisisana uma nine nitohlangana uma nikhala nobabili uma nijabule nobabili ngakhuluma kuse phela bahlupha abantu bafundisi uma ngamanika i-platform akasasukumi amen. So lovely, just standing there.
lalela. Niyambona umfana wonakele. Uhambe emalibene bethakathi. Mbambeni nimgeze entandane kunyawo. Nisho kuwe futhi sidlula dlodlo sakalobamba. Sekhaya phansi eSwatini. Khosi. Sanibonani bazalwane. MC utangicolela. Tangicolela MC. Le minute lakhe ngathi ngeke ngilikhone. Ngingaqwa futhi bazalwane ngicela ningibuke kahle. Lobuhle vele kwakasamkeli ingabe sisemandlovu emalangeni. Wethu. Lokuthi sidle mini sibambo. Wethu. Yebo phela. Angithathe lelithuba. Ngalokukhethekile. Ngiyabonga bosibambo. Ngibonga kakhulu. Kulesikhathi salomuhla. Ebantu babethu sebabane matamatisi ukuthi badlalwa bafana. Akuthembisa umuntu agcina ngasigcini sethembiso sakhe. Ngitosho emini kuthi mkhwenyana wami sibonge kakhulu thina bodlamini nabomalambulu. Sibonge ngalokunedulu kokubona. Lemthenza kukusho na. Angicale ngafuthi njengemntando wakhe. Futhi mntwana bhuti. Ngiyabonga ukuthi empilweni uhambe. uNkulunkulu ekugcineni lapho sebakuright off. Athi mina ngiright on. Nginalele kuthemba. Nginalokuphakamisa umganga njenga-anti wakho. Kuthi yabona yesibambo. Umtholile umfathi. Lo uncele la sibambisene nalamalambulu. Cishe nawe nje lobudlelwano uyabubona ukuthi cha. Ungasiphoci ke sibambo. Na utawuphoca lo mfana bhudi. Yabe uthinze mina baba. Angilunge ndatimanga. Nasekuthiwa nje maketala ulwe nemkhwenyana. Ngicela ukuthi iphase kahle baba. Yefuthi. Sibambo lo. Ushiye tintombe manje. Wadlula wathi likazi. Wadlula wathi pinali. Hayi pinali phela sekugcineni. Lathi bophele khona. Wadlula. Wathi new wathi how? Wadlula. Wathi new school? Wadlula. Wathi hayibo. Mina ngifuna le bathi cloud. Yes, Bob. Udikhethele nonobuhle wakho. Mende boy. Muhle kudlula la. Nakukubida. Kuthi utawubona bose sinomgcibelo. Asinawuvana. Sesinomgcibelo wakho nawo. Lo dikhethele yena asikakushosholozi. Udikhethele wena. Nakukubida ukuthi ufuna boma short bum. Qela uthenga short bum. Ayigqoke. Nakukubida ukuthi uhamba ama night club. Ngicela futhi abe la. Kumbe niye night club? Kumbe niyakuphi? Ngoba na utawuhamba wedwa. Bakhona bose sinoma weekend le kubo carpet. Balindele ukuthi ubathengele lesiyana lesikomshana lesana. Kanti wena udikhethele ukuthi isikomshana usinatha na futhi.
Yefuthi. Ngiyathi mfana bhuti ukuthi lapha eMbombela udalelwe khona, wakhulela khona, wenda konke khona. Lo mudla nasebetawubona le grade yashibambo la isandleni. Ngilaba takunaka khona kakhulu ke. Ngisho nalo bekangasho ukuthi hello futhi. Usatosho. Athi hello futhi. Sibambo lo sina simkhonjiswa nguwekele. Ake ngibeke baba. Uyathi ukuthi una andi lolungafakwa lubiya neludzaka. Futhi. Anginayo ke le apartheid ukuthi Shibambo wakashibambo. Futhi wakangosi. Anginayo le apartheid yokuthi umbane ngosi manje. Uyangathi ngiyakhohlwana. Nasesifika lapho vele ukuthi awungendeli kahle. Ngiyakhohlwa mfana bhuti. Angithathe le thuba ke. Ngibonge kini nonke tisoko nebangani phakathi waseNhlanhla ukuthi ninde. Nitobunga nathi kulo mcimbi lo ngaka besingeke sikhone thine bakangosi nebakasibayoni kuphela. Kanti sisho sithi umcimbi lo muhle luba netibukeli. Lokugcina sengihlala phansi. Yefuthi. Buhle benvodza mfana bhuti. Dingomo dayo njengoba Shibambo sathi shayile. Angifuni ukubona lomnye phukeshe. Phukeshe niyashaya. Ngiyashaya Sibambo phukeshe niyashaya. Bophukeshe nje labantu akuphazamisa. Sinzamile. Ngiyashaya phukeshe anginandvodza anginamfati ngiyashaya phukeshe. Ngitshele ukuthi andi. Hayi ngathi sekunekwa phukeshe lokuphazamisa. Ngawusebenza ngayo. Indobi taseNhlanhla ushem. Nangabe kumbe Shibambo lomunye wabonana naye Samuel abukelele ukuthi utawuthi hello. No. So honor ngifuthi Shibambo. Tihlobo bomzala nabo banibani. Awusamani umcele Shibambo cold drink eni no. Ngoba le cold drink utayicela kanti sekunakuningi. I-cold drink nangabe uyayicela ubone Shibambo. Indlula kufuthi before atoyikhipha Shibambo. Amen. Khumbula manziya. Ngena ngengoma. Khumbula manziya, ngena ngengoma. Wathatha yakhe lo Isaka wenza lo mnike wayalapho wayalelwa uJehova etabeni Moria wenza izithi we-Abraham ungayilahli indvodza nayimvu abinze nje banaso leso sifiso sonke
happiness. Joy, peace and happiness. I have joy, peace and happiness. I have joy, peace and happiness. I have joy, peace and happiness in my soul. I have joy, peace and happiness in my soul. Joy, peace and happiness. I have joy, peace and happiness. Joy, peace and happiness. I have joy, peace and happiness. I have joy, peace and happiness. I have joy, peace and happiness in my soul. Emini yanzambama ngiyanibingelela nonke egameni likaJesu Kristu. Amen. Njengoba sebasibitile la bathi si group yekhumbula imanziya. Ikhumbula imanziya, igroup le yaqala ngalelinye ilanga but ngeke ngikulanze ukuthi icale nini bekwende njani because isikhathi sincane. Ngiyacabanga ukuthi lama event asesemaningi njengoba sibari aproposile kusane umshado kusana konke sato khuluma ngiyalo ngidaba short. Imanziya inzawo lapha eMathafeni. La sefuthi akhulele khona sikhulele khona sefuthi iproduct yasemanziya imanziya bekuyinzawo lencane kakhulu sithi masisuka emanziya asesikolweni bolikazi botlatlawo bopinari bongodini siphule ematolo sifike la itingculwini besikhwica amadangala afike la sihambe ngeticathulo letinye sifike lapha edwaleni ePendrini sinjinje sithi nasifika letikolweni bacabanga ukuthi sihlala khona la emalokishini ngisesifuthi lodlulele lapho. Namuhla sesifuthi usiphakamisile shize embombela uyashada namhla kaSibambo. Amen. Siyabonga kakhulu nawe manziya awumncane siyabonga. Nginibingelele egameni leNkosi. Amen. Lo khulumako ngithemba wakamdluli umtukulu waSibanyoni, umtukulu wamvanga, umtukulu wamdaniso. Imdaniso skulu beyikhona lapha emanziya la ngafunza khona nami a e I o u. Ngijabula kakhulu ngoba na mistress wami lo wangifundzisa leyo ukhona ngiyambona kusukela khona emanziya nasilandzelela umlando ngoba nalenye ingoma iyakhuluma ukuthi
uma sibuke emuva siye sive buhlungu kakhulu la siqhamuka khona nabo sesifuthi ukuthi namhla lelive leli seliyodliwa tinyoni ngoba umndeni wakwaSibanyoni la sizabuka khona labo khokho bethu balele khona emanzini kulapho saqala khona kwathi nokubona kodwa ikakhulu besilandzelela yona impilo yabantu abadzala lebasikhulisile ngoba thina sibantwana besingeke sikhule sathi ukuthi imvelaphi yethu nekuthi imndeni yabambana nokuthandzana nokuphila nokufika kulesikhathi lesikuso ngabe akuzange kufike lapho mali abantu labadzala bemhlaba. Ngibonga kakhulu bona bogogo lapha ngiyababona nawe sesi uyibekile nawe induku ebandla ngoba kuqala kwayo le group noma leli qembu leli kwaba imibono ebantu ababili labathathu kodwa namhla naku kuyabonakala isibiyele emanziya solo iyachubeka iyaphambili lokusho kona ukuthi nalomunye lathi yena usalele eceleni solo naye siyam invite ukuthi angene phakathi. Sibonga kakhulu usikhulisile sesi uliphakamisile ligama lethu lasemanziya usikhulisile sive sakaSibanyoni kodwa lokusele nje wangibona ukuthi ngiphetheni Musa angifuni bese sikhulume kaningi ngoba angifuni ukukhuluma kaningi mina angihlethelwa indzaba ngoba ngahlebela indzaba iphikele ehaweni ngicela ukuthi lo dzathe wethu lo ngoba akusingidzathe wethu futhi ngisesiwami ngumzala wami kuningi lokhona nje sengiyasho ukuthi ngicela ukuthi niphathane kahle ngoba lo khulumako lo nami ngimtulo kaDlamini ngitawubuyela khona le ngibonge kulabo bakaDlamini lo khulumako ngisifuba lesihle ngoba siligceke sinemandi sinetindzaba usomhlolo ngoba uhlola tindzaba ubambelele phasi somhlolo ingadi yasalela etandleni ngihlanganela ndunduma ingangalitebulembu uphuma eshopiyana kasomhlolo isithe liphuma labhangatela lakhokha sandla lajikijela latiphatha tifamona labaphatha abathakathi labaphatha bomakhonjwa labaphatha bomagobolodlo emaphahlana amabili akhabeni lakadukuza kalombango utshani bende abande lebungadliwa ngomo dliwa ngileti imnyamata kamaphungwane maphuma ngekwa ngoba mbethe indzaba ubebeka mbethe wena mfokatana woyokedletela inkunzana kagiji khopole dedela ngomo libamba bemngako tinyoni tejozana tinyoni temjolokwana ingwebe iqhuba ingwenyama iqhuba ligoga igoga liqhuba ingculungculu ingculungculu ibekela mswati tindzaba mswati bekambethe ingwenyama emhlane washasa ukula ingadi yamnamathele etandleni ikithingisi yakhe mnyama yedlalele kuletithe tindzaba sisangisaqwazimula siqwazimule ngetuku kwetindzaba saqwazimula nangetuku kwemadlomodlomo lapho ukhanze khona abafati babathathu lomnye abendlebe timphece lomnye abendlebe tshaya insanyeni lomnye abendlebe tshaya ekhanda bakubuta bathi uyaphukaze sobhuza wathi mina ngiya lapho abantu bakhona bangafi babula guga nekulupa la sihlahla sakhe sisemdlebe yiphi yona ehlala ethi kwesihlahla semdlebe ngabe uphuma amehla chuchumbe kamkamlo sembambembeni msaca wakithi lo mhla kwangwane ufundisa abanguni kushayana tubona amajwala akasolokuphi halwelwa ngomo lwela ngamadoda abagedletela athi athi umbalamba adlile lo njengenyamatane ethe ngithe ayicede inkosi
iphethini angiyathi iphethini mina ukuthi sikwanjani. Thatha nawe namuhla. Buyisa umuntu wakho la. Ulaze tholaphi? Daba MC wakho. Uyashadisa tholaphi? Uyashadisa tholaphi? Ese unemngani wena? Basi kunagugu la, mngani wase. Gugu ngomani? Buya gugu, buya gugu, buya gugu, buya. Buya, ufuna kujayiva. 2 minutes noma 2 seconds lapho bhuti. Sanibonani. Lo mephambi kweni uNgugu wakangomane. Makezitha. Ngimngani wasesifuthi. Mina sesifuthi sibuye ekutheni, I always say this. Kusi sibuye ekutheni, we have been through a lot. We've faced so many challenges together. And I am so happy to say this and very proud ukuthi in all the situations, she has come out more stronger and more resilient than ever. In the work front, in the love life, of course. Lana nginaleli vesi lengilonile lana. Let's see, love is patient, love is kind. It does not envy, it does not boast, it is not proud. It does not dishonor others, it's not self-seeking. It's not easily angered, it keeps no record of wrongs. Love does not delight in the evils, but rejoices with the truth. It always protects, always trusts, always hopes, always perseveres. Love never fails. I think laba esondweni bayalathi leli verse is from the 1 Corinthians. There was a time uSesifuthi has given up on love. Njengoba ngisho ukuthi we've shared so many things, we've been through many things together, but kuthena kufika ubaba Sibambo, I saw another side of my friend lengakase ngalibona. But mfati lo sethandweni umbona nge texture of the skin. If nimbona, she's glowing. Yes, because ubaba Sibambo ufikile
wathasha lenhlitiyo le beyingasathi mina angisafuni ukuthanza manje sengiyablock, I don't want anyone anymore. But when he came in, he softened that heart. Leses futhi bekathi hayi angisafuni umuntu. But manje sekafikile and thina sibangani bakhe akazange afike athi hayi man lona ngimfuni nalona angimfuni. But naye usi welcomeile was embracer. I can say he's my friend as well. Akazange afune kumcontroller ukuthi aphile ngendlela yakhe. Ngithi kini nobabili congratulations. Love is a beautiful thing. Vele kuthola lithando somdzala sesibadzala nasesifuthi. So akusi easy. Ngihlala ni like butting heads because umthola naye unetinto takhe la kabelivela kuto nawe unetakho, but because inhlanganiso lithando, love conquers all. Niyakhona ukuthi tonke izinto teni leni hlangabetana nato nikhone ukuthi nindlule kuto. And ngifuna kusho emndenini wakaSibambo ukuri bakashibambo Lami Kumensuku, she's a very precious gem. You must always take care of her. I love you kutale matsulu le say committee donkey piri and stuff. You must always take care of her. You see how she clothes. Loko itamatsulu la kungkuma ateta anga isanga ijambura le matsulu or alumate chita tale matsulu. But la kungkuma ariso. And Miftiyosha Kunahina, as friends, we are there. We'll always be there. We'll always be there to support you in everything, whether there's a birthday, a funeral, or whatever. Look, Barikuna Kuku, you must know that Kuku is coming there. There's no way that I'm not gonna come. Thank you for loving our friend and welcoming her into your home. Rinkombela minkomakahle. Tata sivambu tata! Tata sivambu tata! Umtata seswampe. Nesendo mcela ku. Wonke sikufuna ko sitocela ku. Angeke sithi exercise singakandluli ku. Yebo. Ngiyabonga kulesikhathi sanyalo. Mina ngibone emaringa mbibhetulu. Angati kusikwendekana ningivile announce amaring mina angadiva angiyada le ring kusi ichazani nokuthi kwende njani ngale ring angikwadi manje nyalo bengitocela sibali sami sibara Ivar Marcel wona usibali sibali sami naseswami ndona mamkhulu wami lo qobo asento sipha speech nisale announce la konke lenifuna kukwenda leni lelanga make sibambo babe sibambo DJ buya noyithu Sanbonan. Ngiyanibingelela egameni lenkosi Sanbonan. Siyabonga lathi. Ngiyabonga program director. Ngiyabonga ngisukumizile kodwa angathi bengingathi usuthi ngisukumisa ba.
indiyamela ukuthi ngidofike ngihlale ngifake iring ngiphume ngihambe. Ya manje sekufuna ngizochaza nale nto yale ring ukuthi yani le ring. Kodwa ke ngicela ngokubonga. Ngibonga Tuke family yami. Boshivambo. Yabona? Umafia. Shwaku bafikile dadewethu. Yabona? Ene loko va fika lani va fika hi nkama wa kahle enca timhaka ta kahle hina ke a hi le kuteni ku fika kwa hina yi ta enca tinchumu ta hina wa so sibonge futhi semndenini wakasibanyoni ukuthi usimukele uvume lento lebesite ngayo nakuba bekulikhuni babechiro ngona bekunzima mara sitayikhuluma yeva ukuthi nami sengikhutwe kakhulu ukuthi ngaqali ngimthethise lo sikole ngimkhuta esikolweni ngeke ngisamthethisa mara ngidombhalela imessage kumbuta ukuthi indzaba nekhayini babelikhunizo bakwendelani lo ya ngoba kusimnanzi lokuba likhuni wena program director ngiyabona uyajayiva ucabanga lento imnanzi simnanzi ilikhunyane wona mara sitayikhuluma naye lo mfati ngoba semfati yabona tayixoxa naye yeah sayixoxa yeah so le ring lesithando sami bengithembisa ukuthi ndoba nawe yabona ngiyakuthanda and ngifuna kwenda lo lokwendiwa ngale ring yabona it shall be pronounced very soon yabona Stay Sena le wash le lo mwasha Bathi mwashana. Mkheshana. Nalo. Utawuhambisana nalo towendwa ngile ring. Program director njengoba ubuta. Into letingafiki lula kodwa sito tenda vele ngoba lo mfati wami ngiyamthanda. Se ngiloko nami angisukumi nalamaningi program director. Ngobiyela phansi egameni lenkosi. Ngiyabonga kakhulu. Yeah, umele. Ufuna kucela indlela phela. Oh, lokunye lebese ngikhodliwe. Asinawuba mningi la khaya. Kusasa sitanimukela lekhaya kaSibamba. Emva kwaloko sitawucela nathi indlela. Ngoba mathulu kusekudzeni cishe kuseMozambique vele siyakhona sekhaya. Bese sitawufika namajala tojuja la manje awekho la tojuja aselele ekhaya. Siyabona ngathi kunesibhaca simvile nasibari. Nasibari simvile uphethe isigila wangikhomba ngazo manje thina siyajuja manje la sitawujuja kusasa ekhaya. Ngifikele ekhaya sitonjujela. Nanicetha siyabonga sitawukhululeka siyabonga. Ngicela ukuthi simeni ngalomsindo ngala. Siphinze sime ngalomsindo ngala. Ngoba le video nangonela. Ngicela lo msindo ukuthi ume lapha esihlahleni. Bese nangala uyema lo msindo ngoba sekungathi setshwaleni. Ngithatha lelithuba nginibingelele. Ngibingelele mndeni wakithi mndeni wakaSibanyoni. Bomalambule bonyoni yakha kabi. Yayele sizibeni. Bathi abanye ishayeni bathi abanye yegeni yakha ngokwakha kwayo. Ngikusho lokhu ngoba boSibanyoni bangikhulisile. Ngithanza kunibonga bomalambule bokhozakhulu. Kungikhulisa ngize ngibe ngilokule ngiko namuhla.
Shivambu abone ngifanelekile ukuthi ngibe ngumkakhe. Ngibe ngilembali lekayibonile. Labaningi aba understand how I do things. They will never understand because ngingile nyoni leyakha ngekwakha kwayo. But if you will come closer to the space, you will understand how I do things. Mina ngikhulise ngalendlela yokuthi ngi-straight. So uma ubona ngenta tindo ngendlela le straight, kungilendlela lengakhuliswa ngayo. Ngitangicolela kuleyo ndzawo. Ngibuye emndenini wakithi wakaNkosi. Bosidlubladlwedle, bosamketi. Ngithanda kunibonga kulokule ngendele kona. Ngihlangene nebakaSibanyoni bakhabo. Ngicela ukuthi sibambane njalo ngoba uma kunemicimbi nihlala nikhona nishoti. Noma ngabe singanibikela sekusele malanga lamancane. Niphelela nonke ngiyabonga kuloko leningendela kona njalo. Ngibuye emndenini wami lomusha. Umndeni wami lengitikhethele wona. Umndeni wami wakaShivambu, umndeni wami lomusha. Le ngithanda kunibonga. Ngibonge Mo ukuthi namuhla ungendelelo kuhle. Labanye bakuhluleka kwenda. Kodwa wena ubonile ukuthi kufanelekile ukuthi namuhla ungendelelo longendele kona. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga umndeni wakaShivambu, umndeni wakhabo Mo ukuthi uthele khathi anicela or anibikela anizange namphikisa. Ni msupportile ukuze ukuthi namuhla kufinyelele la kuleli langa la namhlanje. Ngicela ukuthi nichubeke njalo, nimuphe le support, nami ningisupporte. Msebenzi lengwendako mine very hectic. Sometimes I'm not available at all kukuyad. Sometimes ngeke ngibe available noma ningidinga because of the nature of the work lengwendawo. Ngicela ukuthi nalapho ningibekedelele. Nitongguide. Ngiyati ukuthi kusasa maybe nisatongikhulumisa ngendlela yakaShivambu. So but ngicela ukuthi nami ngitibongele kini mndeni wami lomusha ukuthi sitophathana kahle. Uma nitokhona netloku ngiunderstand ukuthi ngingilomuntu lonjani. Ngithanda ukuthi into tendeke ngendlela le right. Ngokuba sivumelene bese siyakwenda lokho ngekwesivumelwano lesiyobe sisithathile sengumndeni lomusha. Sichubekeleni phambili. Bese ngafisa ukuthi manje ningahambi manje. Sihlale nani kuze kube laternyana because sifuna kunigizela. Si prepare kugidza. But we know ukuthi tomorrow ngilast oba khona nelanga le enough ukuthi sinigizele but besifisa ukuthi ningahambi singakagidzi. Sinikhombise ukuthi siyanijabulela, siyakujabulela lokulenisendele kona sibakaSibanyoni sibakaNkosi. Ngiyabonga kakhulu myeni wami Mo. Naye futhi usebenza umsebenzi lo hectic. Sometimes he's in and out of courts. Ngamtholi sometimes nangimfona. So ngicela ukuthi Mo ube available nangikufonela ukhona ukuthi ubambe le phone. And plan things together. Ngiyabonga ngicela kunganzi kakhulu ngemagama ngoba sengajwayela lokukhuluma lo msebenzi lengwendako uthi angikhulumi. Ngiyabonga. Wahamba. From direct. Ngiyaxolisa man yabona. Ngathi kucala kwenteka lento lo baba ngikhutha ngayo kosibara. Uthi ngaphikisana lo mfati yabona. As the court business, my lord. No problem.
Ya ngithi sesendele into bathi mitigating of factors sesizama ukuchaza le nto. Ngiyabonga kakhulu mngami. Ngibonga kakhulu ukuthi usimukele nokuthi uvume ukuthi sisondzele sihlale nani. Bese kufisile kakhulu lo. Kodwa ke nathi sine kunalabasilinzile ekhaya bafuna kuva ngoba sika reportelana. Ya bese ngafisa sihlale nani ukuze kufike lesikhathi lele nifuna sona nini yaba. Kanti futhi lokunye sibare uyayathi inkinga yethu la ticathulo tiyasilimala tiba buhlungu tiyasibambi. Baba afuna ucinza ngekukhumule licathulo ekhaya lebantu bani. Nasikubambe so setiyashisa. Manje besicela ukuthi nethi nabacedza lokugitsa kancane nasibara sesiyakhululeka siyacela ngosiyami. Mhlambe ungathi ningacala ngako program director sikhona kuphela siyabonga. As the court pleases, my lord. Sisonga yini eveni? Program director yini? Oh. Sengivile ukuthi sibali nakafuna ukukhuluma. Shosutos as the court pleases, my lady. Ngemanga sibali. Ngiyabonga kakhulu. Ngibonga sibali wethu namuhla. Namhla siyathi gqapha. Ngibantu bakashibamba. Namhla sibahle. Ngibantu bakashibamba. Bese ngeke sikubone lokho ngasingini. Ngiyabonga mndeni wethu lomusha. Siyanithanza. Sitimisela futhi kunihlonipha. La singakhona ikhona sibekedeleni. Sithatheni sibe bantwana bethu benu nathi. Sitoba sinemaphutha ethu. Sithatheni nemaphutha ethu. Atawulunga ngendlela. Kunaba besibambo la bekacele ukukhuluma. Tothi makacetha ukukhuluma bese sesiyanicela. Kusi ningene kancane ngalendlini. Sitokhona kunipheleketela. Nathi sitokulungiselela kokuthi sitokhona kunigizela. Nibone ukuthi niphethe ini naniphethe thini. Ngiyacabanga ukuthi etintweni lentendako nathi seniyosi-invite njengemndeni wakasibanyoni nabakaNkosi. Siyobambisana la kumnanzi khona sitobe sikhona. La kubhlungu khona futhi sitobe sikhona ngeke sinilahle nani ningasilahle. Siyanithanza. Sanibonani. Ninjani? Nathi siyaphila. Siyajabula kakhulu ke somndeni akasibamba. Lo umela uAaron wakasingwani isibongo. Kodwa le jali elizalwa umamncane wami uMoses. Mntwana baba ngidawucala ngawo. Ngina 23 years nginasikoni wakho sishadile. Angaze mfonga mbeki sandla. Akusho ukuthi asicabani ora akukho lokunokusiphazamisa. But lo lesiwendako ukukhuluma mfo. Kubaleke kakhulu ukukhuluma nokukhulumisana. And manithuka mfoni nenkinga anicabani la sikhona khona la kugcwele abantu khona. Tindoteni nitkhulumela endlini ninendo nekamera leni nitkhulumela lapha. Antikhulumi noma kuphi. Asikuwendi lo makakonile mfo ufuna ukumshaya enye into esisebenzisa umshaya ekamereni mfo. Sandla sisebenzi asisebenzisi ke isandla. Sisebenzisa ukukhuluma nokubonisana. Makoti wakithi siyakuthanda. Sijabule kakhulu ukuthi usijoyine kulomndeni. Asibalahla abafati thina sinsashada nabo babo wami banamakhosikazi bomake bakhona sihlukani ke thina. Tinkinga matkhona tiyakhulunywa. Kunomndeni wakasibanyoni, kunomndeni wakasibambo, matinkinga tikhona nathi abo bhuti sikhona. Makunetinkinga tiyalungiswa futhi atitshelwe abantu tinkinga tomndeni. Tilungiswa umndeni nonkosikazi wakho. Manetinkinga kokucala makoti wakithi sesikhona thina. Mawunetinkinga ubabikeli bakasibanyoni uqala. Utshela thina ukuthi hey nangu Moses uyangicaka sekayenda 1 2 3. Ngiso kufanele simkhuthe ecala Moses. Simtshele. Mase kusihlulile naso tawubuye uthi nginibikele bakasibambo kuyanihlula. Lento sengidayise ekhaya nami lapho ngeke sikulwise ngoba so sibonisene mhlambe kwasicaka thina. Sijabule kakhulu kuba la, sijabule ukuphathwa kahle kaSibanyoni. Sibonga kakhulu bakasibanyoni.
sohlala sikhona masibonana la sibonana khona thina ngokuhlala ke abanye sisejozi masithuke sahlangana la sihlangana khona ngicela sibingelelane nothi awu lejaleli la kaSibambo liyangibona liyethambela angisuke ngakubonanga mangokubonile ngeke ngihlale ngakubingeleli la sitokakho umndeni sitokhulisana sijabule kakhulu kuba la kuyasijabulisa kakhulu ngibonge Sibanyoni sibonga kakhulu ngibonge program director Bangcela kaKhumalo bangcelela kaZungu bacela nakashanga bacela ngobiseki benzela umfana naye ngayicelela ke mina ngayikhethela wena Ntombazana den ngikuthanda ngize ngidlula bangakeni ngakuthanda sibek ngikhenza nangokiss ngakuthanda ze sicela inkosi ufike ncika wathi ngicika wathi ngicwi sacisha ibali cwi ayikanti kuyangicina ngaswitch wathi asithembe ukuthi yabona ukuthi angizange ngithini usiphathele nje sibongo angifuna omunye umuntu angibona wena liyofika lelo suku ngizokulobola wena baby uphama wenkanyezi khanya okwelanga otshela noma solile isandwa sami bangcelela kaZungu ya ngiyabonga kakhulu lesikhathi lengisitholile nami namuhla kusingitonemela la phambili ngicabanga ukuthi ngiyaphelela khona la mara ngakapheleli la ngicabanga ukuthi angeke sivale ngoba ngathi sitoyivala eMatsulu mos kumbe nginemanga ya nyalo into lesitoyicela sitocela bemndeni wethu lonyiwani kuthi bangasingenela kancane basihlale la endlini sitoti lungisela kugqoka ukuthi sitokhona ukunipheleketela manje la bathi kunebantu abadzala solo banathela itiye ekseni balambile kumnandi sesikwendako ene siyakujabulela bathi kunebantu abanatha amaphilisi la singakukhohlwa lokho asifuni lana sesibita ama-ambulance angathi kumbe bakhona bonesi la nabodokotela khona la labatokhona kubabona ukuthi sebabanceda njani so bengitocela ukuthi so la ngithine sigidza lalabadzala bala ekhaya ngathi ngaqala bona baphakele lapha babuye bahlale phansi while thine sigidza nilandzele ngokulandzelana kwenu hayi ukuthi nisukume nonke niyofola lapha sukumana suka laba nikungenela abanye njalo njalo nitophelela nonke kudla nitokuthola nonke siyevana ngiyabonga aningishayeli netandla sho sangisikahle mina
Umshado
What's
sayo